Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, no kuv Lis Yaj los hais ib txoj paj huam rau peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog kev lom zem nyob rau saum YouTube no. Txawm tsis zoo los thov sawv daws ho zam lub txim thiab. Peb nyuam qhuav xyaum hais xwb, txawm tsis zoo los sawv daws ho lam nrog peb mloog ua kev lom zem mus li yav tom ntej na. Peb mam ho xyaum ua kom tau zoo tshaj no. Zaj me no yog lus paj huam muab hais tshuam rau peb cov Hmoob uas nyob thoob lub qab ntuj no. Muaj ib co mus ntseeg Vajtswv, ho cov kwv lawv tseem coj dab. Muaj ib pab kuj mus tau zoo, ho cov coob ces tseem txom nyem, nyob Nplog teb thiab tseem poob qab, lawv tsis koom tes thiab tsis sib pab. Muaj ib nrab ua dog ua dig, raug luag hlua thiab mag luag khi. Ua thaum ub peb tug huab tais uas yawg Kais nws yeej hais tseg, rov tom ntej yuav muaj ntau yam uas nws plam ntawm koj lub neej. Yog tus kheej nws tsis txawj coj, koj mus noj ua dog ua dig, koj mus sim haus luag lub yeeb, taws lub teeb ceg xyab ceg caws, nco tsuj tsawv tas hnub tas hmo. No nws yog ib yam tsis zoo. Thov tsoom Hmoob tsis txhob mus xyaum, tsis txhob caum tus coj li no, tsam peb ho raug kev txom nyem, ces tom ntej txawm tsis cuag luag, tus npau suav nws los tsis txog. Thov peb ho sib hlub sib txhawb, yam cub tawg cig loj zuj zus. Muaj ib hnub peb yeej ciaj haiv, txhob sib cais mog kwv tij Hmoob. Nej nco ntsoov tias peb yeej yog tag nrho ntawm ib haiv neeg. Thov peb ntseeg peb tus kheej thiab lub neej tshiab peb thiaj yuav tau. Tej me yau xeeb leej xeeb ntxwv, muaj nom muaj tswv liab ia teb chaws, kom sawv daws ho muaj av nyob thiaj tsis nco lub ntuj qub qab. Yav puag nram 1900, kev quaj ntsuag peb dhau los lawm. Thov sawv daws los sib koom tes, kom tom ntej peb thiaj tau zoo mog ib tsoom kwv tij Hmoob. Thov ua tsaug rau tus pab saib, pab nias like thiab pab nias share, kom tom ntej kuv ho loj thiab yuav nco cia nej tus txiaj ntsig tag ib sim yuav tsis hnov qab. Kuv yuav pab kom tau rau nej, kom tom ntej peb sawv daws zoo, kom nto moo mus thoob ntiaj teb, cov hauv Fev thiab hauv YouTube, kom peb mus txog lub hom phiaj kev cia siab uas peb tos tos. Thaum kawg no ua tsaug nawb mog tus uas nrog kuv sib pab lawm, thov sib txhawb mus lawm tom ntej. Yam teev dej kom peb tau haus, kom tau ntau rau peb haiv Hmoob xwb mog.